Ҫу уявӗсене Пушкин карттипе мӗнле ирттермелли вунӑ мел. Чӑваш Ен пӗтӗм ҫӗршыври кампание хутшӑнать. Уяв кунӗсенче Чӑваш Республикин культура учрежденийӗсем пуян та анлӑ программа хатӗрленӗ. Куравсем, спектакльсем, концертсем. Чӑваш Енри ҫамрӑксем культурӑри чи чаплӑ пулӑмсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Куракансем валли мӗнле мероприятисем хатӗрленине Ҫамрӑксен театрӗнче иртнӗ пресс-конференцире журналистсене каласа пачӗҫ. Пушкин карттипе ҫӗршыври 1500 ытла учрежденине ҫитсе курма май пур. 14 ҫултан пуҫласа 22 ҫула ҫитиччен ҫамрӑксем Раҫҫей тӑрӑх ҫул ҫӳреве тухса кирек хӑш хулари музее, театра, культурӑн ытти учрежденине кӗрсе курма пултараҫҫӗ. Чӑваш Республики ку енӗпе кӑтартуллӑ ӗҫленине палӑртса хӑвармалла. Пушкин карттипе билет сутассипе Чӑваш Ен ҫиччӗмӗш вырӑнта. Чӑваш Республики Раҫҫей шайӗнче пӗрремӗш сентябрьтен 2021 ҫултан ӗҫлеме пуҫланӑ ҫак проектпа Пушкинская картӑпа. Малтанах эпир 12 учреждени кӗчӗ ҫак проекта. Халь паянхи кун 71 учреждени ҫак проектра хутшӑнать. Пушкинская карта хутшӑнакан шутне илсессӗн эпир Раҫҫей шайӗнче 21 ҫулта иккӗмӗш вырӑнта пулнӑ, паянхи кун та эпир иккӗмӗш вырӑнта. Ҫамрӑксене ҫак проекта хутшӑнтарнӑ шутӗнче. Ҫитӗнекен ӑрӑвӑн культура шайне ӳстерни ҫӗршывӑмӑрӑн историпе культура еткерне упраса хӑварма, унӑн ят-сумне ҫӗклеме пулӑшӗ. Вӑрҫӑ, ҫар, патриотизм темине ҫутатакан, ҫын паттӑрлӑхне сӑнлакан спектакльсем, кинофильмсем, концертсем, экскурсисем тӗп вырӑнта пулӗҫ. Тӗрлӗрен квестсем те пирӗн кашни музейра иртсе пыраҫҫӗ. Ехрем хуҫа ҫинчен пӗлес текенсен валли те пур. Унтан тӑхӑр пирӗн хулари тӑхӑр музея пӗрлештерсе Унти кашни музейри тӗрлӗрен пӑтӑрмахлӑ ыйтусем ҫине ответлемелли, мӗн хуравламалли квест та пур пирӗн. Енчен те литературӑпа ҫыхӑннӑ экскурсисене ҫитес тесен те вӗсемпе те унта та ҫӳреме пулать. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ куракансем валли ҫу уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче «Айӑпсӑр чун» трагикомеди хатӗрленӗ. Пьеса ҫынсене тыткӑнланӑ. Ытти спектакльсене те куҫҫульленмесӗр пӑхма май ҫук. Вӑл «Инкеклӗ телей» ятлӑ, вырӑсла «Счастье горькое». Ку спектакле Юлия Николаеван повеҫӗ тӑрӑх инсценировкине Сергей Павлов лартнӑ. Спектакле лартаканӗ СССР халӑх артисчӗ Яковлев Валерий Николаевич. Ҫак спектакле эпир Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ тата Сӑрпа Хусан чиккисене чавакансене халалласа лартнӑ. Вот ӑна эпир майӑн улттӑмӗшӗнче лартнӑ. Пурне те чӗнетпӗр, килсе курӑр. Пукане, ҫамрӑксен тата оперӑпа балет театрӗсем те куракансем валли парне хатӗрленӗ. Республикӑри районсемпе хуласенче те мероприятисем анлӑ иртӗҫ. Кинозалсенче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине халалланӑ киносем кӑтартӗҫ. Культура учрежденийӗсем ҫу уявӗсенче мӗнле программа хатӗрленине Чӑваш Енри культура министерствин сайтӗнче паллашма пулать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Павел Иритков.